pen kado pen le chini kono. Adun tu, do do la chini kono. Kuno chipachini pen Karbi pu, epak pen kado pen le chini kono. Adun tu, kuno do do la ilitum along, aman ape pen nai dong lo. Dotulang, Harmo sa dokter tu pen masih di kono. Kudo dotulang, ini pen Karbi pu, epak pen kado pen chini kono. Kudo dotulang, Paniram Tengno chipachini pen Karbi pu, epak pen kado pen masih di kono. Epak pen kado pen chini kono. Kudo dotulang, Joysing, Karbi pu, pen kado pen chini kono. Adun tu. Dengthom, deng ameno, sila dengthom, deng bang de. Itiya chiklo niphai kre-ni arni, Langlokso LAMPS along ta bylaw arong ateng ningkan se isi amen. Media kelang arat aphan neli kardom pajir, kardom. Lasi pini nelitum Langlokso LAMPS along ta ningkan isi isi amei pi mate annual general meeting pini Chiti achiklo niphai kre-ni arni. Lasi nelitum padap ke 11:30 apor pen chengponsi non abaji kethom apor an pajirponlo. Laso angbong pen shareholder kadokave bang pharo pho ra throkkep ra nerkep mane 583 jon do. Angbong pen ta 389 abangphu atum chetongdunlo. Lasi labangso amei along ingsamjin pen nelitum pachunponlo. Tangte kedamtang la 2024 pen 25 laso annual income abang ko-an ale do lapen ko-an kachilut do? Laso aputhak abang ke choneng pen bang, peneng bang laso budget lo. Athe choneng bang ke loss thing. Athe pi apot ma PDS pen ke chingthur ave. Lasi kaprek kaprek isi hini keklem pon ave pulo tangte chingthurthe. Lasi non abang ke asitin a society, along tin a society along ta kaprek keklem pon ajakong chepharang ponpe pulo tangte ke loss do. Lasi peneng abang ke nelitum aso mane advance lason kevang do, ke loss abang ke peneng ke komchal. Ata kimi internal auditor kangvai pon do? Kimi abang ke banghini kangvai pon do. Alangtum amen Ron pen Rehon Phangcho. Kimi auditor kangvai pon do, internal auditor. Inji mene budi. Sa neli dak pini ningkan isi ameipi Langlokso LAMPS along observer asonsi neli nangtongdunlo Diphu ARCS office pen. Lapen labangso amei along, la General Assembly amei along, mohet secretary kaningje pon atengsi armu penang chetong-iklo. More than 65 ba percent kedolo. Lapen labangso la agenda ateng pen latum vaidak pen chingki chingvai ponlo. Lapen ladak thangnat huri bohong vaipin pensi, ingsamjin pensi labangso amei, la ningkan isi ameipi pachun ponlo. Si neli observer alamthe ke la-an-ik belo.